chequen. Lo voy a meter un poquito más a la luz. Es que me parece que como es albino le lastima un poco más la luz que un gecko normal. Pero chequenlo. Vean. Aquí llegó. Me gustan bastante sus colores. Son muy brillantes, muy vivos. Tiene un patrón totalmente diferente a esta amaranta, mi gecko leopardo, cuando llegó. Mi primer gecko leopardo.